Nyob zoo, hnub no kuv yuav los hais ib txoj neej neeg rau nej sawv daws tau mloog na. Zaj dab neeg no kuv tus phooj ywg muab rau kom kuv hais. Puag thaum es tseem nyob rau nram lub zos es Xum Nas Phum, es muaj ib khub niam txiv, nws muaj ib tug ntxhais es kab hais tias ntshe 13 14 xyoo ntawd. Ces nyob nyob ces xyoo ntawd ces lawv mus txog tau tsis muaj pes tsawg hli xwb ces txog peb caug lauj, ces txawm muaj ib tug tub hluas kuj nyob tsis deb ntawm lawv thiab. Ces nws txawm tuaj pom lawv tus ntxhais ntawd ces nws txawm nyiam lawv tus ntxhais ntawd. Ces nws txawm tuaj mus nrog hais lus, ces tus ntxhais ntawd txawm tsis nyiam tus tub hluas ntawd heev pes tsawg, txawm xav tias hais lus ua phooj ywg xwb, txawm tsis tau nyiam thiab. Ces aib tub hluas ntawd txawm tuaj hais lus, ab cas tus hluas nkauj ntawd tsis muaj siab nrog nws tham li ne. Ces nws txawm mus dhau txoj kev ntawm lawv ob peb lub tsev ntawd rau sab tod, ces txawm muaj ib tug hluas nkauj tod thiab. Cas tus hluas nkauj tod ho nyiam nyiam nws heev heev li. Tiam sis mas tus hluas nkauj tod ho muaj ib tug hluas nraug lawm thiab. Tus hluas nkauj tod kuj tham nws tus hluas nraug thiab, kuj tham tus tub hluas ntawd thiab. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces hmo ntawd nws txawm tuaj tau lig zog lawm, ces nws txawm mus xauj tus hluas nkauj tod. Ua cas tus hluas nkauj tod es nws tseem nrog tus hluas nraug nyob, nkawd tseem tab tom sib hlub, tseem tab tom sib tham sib hlub lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm khawm rawv tus hluas nraug ntawd, nkawd tseem tab tom ua hauj lwm, tus tub hluas ntawd txawm tuaj pom, ces tus tub hluas ntawd txawm xav tias, ab ua cas tus hluas nkauj no es siab coob ua luaj es tseem yuav ua hauj lwm ntawm tej qho no rau yus tuaj pom thiab ne. Ces xav xav ces tus tub hluas ntawd txawm xu xu siab rau tus hluas nkauj, ces tus tub hluas ntawd txawm tsis kam tuaj mus tham tus hluas nkauj lawm. Ces ob peb hmo mam tuaj mus ib hmo xwb, tus tub hluas ntawd tseem tuaj zov rawv tus hluas nkauj tod no thiab. Ces pheej tuaj nrog tus hluas nkauj tod no sib tham ua si, ces nws txawm tseg tsis mus tom tus hluas nkauj tod lauj. Ces tus hluas nkauj tod txawm xav tias, o, ua cas ntu no es tsis pom tus tub hluas Hmoob no tuaj lawm es yog nws muaj hluas nkauj los cas ne? Ces tus hluas nkauj tod txawm soj soj, ub, ua cas pom aib hluas nraug tuaj tom no xwb, tuaj mus tsis txog tom nws lawm. Ces nws txawm yeej tuaj soj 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 pom ces muaj ib hnub ces aib hluas nkauj tom no txawm pais nram taj laj. Pais nram taj laj ces txawm mus ntsib tus hluas nkauj tod, ces tus hluas nkauj tod txawm tias, es kuv pom es kuv tus hluas nraug tuaj nrog koj hais lus puas yog? Es puas yog koj nyiam kuv tus hluas nraug lawm? Ces aib hluas nkauj tom no txawm teb hais tias, kuv tsis tau nyiam koj tus hluas nraug na, nws tuaj zov kuv xwb na. Es yog koj tsis pub tuaj ces koj tsis muab khi ko taw, koj twb tsis khi ko taw nws twb tuaj nws na, kuv twb tsis tau nyiam na, nws nyiam kuv xwb na. Ces txawm pheej hais no ces aib hluas nkauj ntawd txawm hais tias, es kuv tsis xav pub kuv tus hluas nraug koj tham, vim rau qhov tias kuv nyiam nyiam nws thiab nws twb nyiam kuv thiab na. Ces aib hluas nkauj tom no, kuv tsis paub tej koj, qhov koj neb sib nyiam tsis sib nyiam mas yog neb li teeb meem xwb, kuv tsis paub. Es kuv nyob kuv zoo zoo, nws ho tuaj nws xwb. Ces txawm sib hais sib hais ob peb los ces aib hluas nkauj tom no txawm hais tias, kuv tsis paub no, yog koj tsis pub tuaj mas cia muab khi ko taw txhob pub tuaj na. Ces aib hluas nkauj tom no txawm los tsev lawm. Ces aib hluas nkauj tod txawm chim chim, txawm pais tsev ces txawm chim chim ces nws txawm xav xav tias, ab, ua cas kuv muaj ob tug hluas nraug, tus no mas kuv tsis tshua nyiam tiam sis mas nws ho nyiam kuv zog, ho cas aib tub hluas ntawd kuv ho nyiam nyiam nws, nws ho tsis tshua nyiam kuv, nws ho mus nyiam lawv tus ntxhais tod lawm. Yog li kuv yuav tham twg twg zoo dua ne? No ces nws txawm noog lawv cov ib tug niam ntxawm tias, niam ntxawm, es koj sim nrog kuv xav soj, muaj ob tug tub hluas, ib tug mas nws nyiam nyiam kuv, tiam sis kuv tsis tshua nyiam nws, ib tug mas kuv ho nyiam nyiam nws, nws tsis tshua nyiam kuv. Es yog li koj sim nrog kuv xav soj yuav yuav tus twg zoo dua? Ces aib niam ntxawm txawm tias, ua yog yuav yuav ces yuav tus nyiam yus xwb mog. Tus tsis nyiam yus es yus yuav nws es nws puas nrog yus nyob na, thiab nws yuav tau yus es nws puas hlub yus? Ces aib hluas nkauj ntawd txawm xav xav ces nws txawm ua ib siab zuj zus thiab lauj. Yog aib hluas nraug tsis tuaj ces nws txawm ua ib siab zuj zus thiab ces nws txawm ua ib siab pes yuav nws tus hluas nraug lauj. Ces aib hluas nraug ntawd Pheej tuaj zov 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 lawv tus ntxhais tom no ces ua ua ces lawv tus ntxhais kuj ua ib siab nyiam tus hluas nraug ntawd thiab lauj. Ces txoj li pib nyiam tus hluas nraug ntawd thiab ces txoj li sib yaum pais ua si, mus ua si puag tom tej tsev liaj, mus puag tim lub pas dej, puag tim thaum ntawd peb nyob nrad mas muaj ib lub pas dej loj loj mas cov tib neeg nyiam nyiam taug kev mus ua si puag tid. Ces taug kev mus ua si, yaum tsheej pab mus ua si, ho yaum tsheej pab mus nyob tsheej pawg ua paj ntaub, los tus hluas nraug pheej tuaj nrog nws nyob thiab. Ces ua li ntawd ces tej hmo nruab hnub ces sawv daws sib yaum tuaj nyob ib pawg pawg ua paj ntaub nyob ib hnub hnub ces hmo ntuj ces lawv tso nas puag tim tej tshav npas los sib yaum mus saib nas. Ces ua mus ua los ces zoo nkaus li tus hluas nkauj ntawd kuj muaj siab heev rau tus hluas nraug thiab lauj, ces tus hluas nraug los kuj muaj siab heev rau tus hluas nkauj thiab lauj. Ces zoo nkaus li cia li sib tso tsis taus lauj, ces cia li sib hlub lauj. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces tus hluas nkauj txawm hais rau tus hluas nraug tias, Ab, cas zoo nkaus li wb cia li sib hlub zuj zus lawm. Yog tias nyob nyob es muaj ib hnub twg yog tias tsis muaj kuv no es koj puas nco kuv thiab koj puas tuaj saib wb teb chaws wb niaj hnub nyob niaj hmo nyob no ne? Ces tus hluas nraug txawm hais rau tus hluas nkauj tias, Ab, koj hais tsi li ko na? Es yog vim cas koj hais li ko? Ces tus hluas nkauj txawm teb tus hluas nraug tias, Tsis muaj dab tsi os. Es xav xav ces xyov ua cas yog kho siab los xyov ua cas tsis hais tau li no xwb tsis muaj dab tsi. Ces tus hluas nkauj txawm hais no rau tus hluas nraug ces tus hluas nkauj txawm hais tus hluas nraug tias, Ab, lig lig ces koj mus tsev, kuv yuav mus pw, cas tag kis kaj ntug kuv tsis hnov. Ces tus hluas nraug txawm tias, Ua li ntawd mas ces lig lig thiab ces koj mus pw, koj mus pw tag kis kuv mam sawv ntxov tuaj tsa koj sawv ua tshais os. Ces tus hluas nraug txawm mus pw ces tus hluas nkauj txawm los pw thiab lauj. Ces tag kis tus hluas nraug sawv ntxov tuaj tsa tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj txawm sawv los ua tshais ces tus hluas nraug txawm hais tus hluas nkauj tias, Ab, cas nag hmo es koj hais li ntawd rau kuv es kuv coj mus xav xav kuv pw, xav mas pw tsis tsaug zog ib hmo li tiag. Ua cas kuv pheej xav koj lo lus ntawd es yog vim cas tiag koj tsis qhia kuv hlo? Es yog muaj dab tsi tshwm sim koj cas koj tsis qhia kuv paub li? Ces tus hluas nkauj txawm tias, Ub, xyov tiag, es yog kuv hais qhia koj no es koj puas tham mas? Tsam ib pliag kuv hais qhia koj es koj muab tham tham tom tej kuv niam kuv txiv lawv cem kuv ne. Hluas nkauj txawm hais no rau hluas nraug, hluas nraug tias, Kuv tsis hais li mas, sib hlub zoo luaj koj kuv no es muaj ib lo lus zoo los yeej muab khaws cia rau wb ob lub siab xwb es kuv hais qhia leej twg lawm, yeej tsis hais li. Ces hluas nraug txawm hais no rau hluas nkauj ces hluas nkauj, Es yog kuv tham rau koj puas yuav zoo? Zoo kawg mas. Ces hluas nkauj txawm piav rau hluas nraug tias, Ab, xyov cas kuv niam thiab kuv txiv lawv pheej sib sab laj sib sab laj hais tias ntshe yuav tsis nyob es ntshe yuav mus ua neeg Thaib no. Ces hluas nraug tias, Puas yog mas? Yog hais tias koj niam koj txiv lawv yuav tawm mus ua neeg Thaib ces koj kam kuv yuav koj? Ces hluas nkauj txawm hais tias, Ub, xyov tiag, es kuv twb tsis tau txawj hauj lwm es kuv tsis tau xav yuav txiv na. Tsam ib pliag es kuv mus nrog neb nyob es kuv tsis txawj hauj lwm es koj niam koj txiv lawv tsis nyiam kuv es cia ntu puav mus seb zoo cas tso. Ces hluas nkauj txawm hais rau hluas nraug ces hluas nraug txawm, thiab nkawd txawm sib tham sib tham tas ces kaj ntug hluas nraug txawm mus tsev lauj, ces tshuav hluas nkauj. Ces sib tham sib tham tau ob peb hmo tom qab ces hluas nkauj txawm hais rau hluas nraug tias, Ub, kuv hais li ntawd rau koj, tiam sis mas ntshe txawm li cas los ntshe peb yuav tau mus lauj, tshuav tsis muaj pes tsawg hnub xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb muab peb cov khoom xa tag es tshuav tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces peb twb yuav mus lauj. Ces hluas nraug txawm tias, Ub, yog li ntawd koj kam ces kuv cia li yuav koj kiag tam sim no xwb mas. Es kav liam koj niam koj txiv lawv pais lawm, cia koj nrog kuv nyob es kuv mam li hlub koj. Ces hluas nkauj txawm hais tias, tsis tau. Ua li ntawd tsam ib pliag kuv niam kuv txiv los ces lawv twb muab peb cov khoom, muab peb tej khaub ncaws xa tag es yog kuv mus yuav koj kuv tsis muaj khaub ncaws hnav. Ab Luag Nraug tias, Hais txog tej khaub ncaws no tsis txhawj li mas, koj mus nrog kuv nyob ces kuv mam yuav rau koj hnav xwb es kav liam mus. Es koj cov khaub ncaws ces koj niam lam nqa mus, koj tej niam hluas thiaj tau hnav. Hais no ces Ab Luag Nkauj txawm tias, Ub, cia es seb li cas, es yog li hais tias nws niam thiab nws txiv lawv mus tag los es ntshe nrog koj nyob los tsam ib pliag kuv nco nco kuv niam kuv txiv, kav liam ntshe kuv tsis kam kab, cia seb li cas. Ces Ab Luag Nraug tias, Es Sub nej yuav mus tiag tiag li los? Ces Ab Luag Nkauj tias, Tiag tiag hos, peb cov khoom kuv niam twb muab xa tag. Ab Luag Nraug hais hais ces Ab Luag Nkauj kuj tsis kam yuav Ab Luag Nraug lawm. Ces Ab Luag Nraug nyuaj nyuaj siab ces Ab Luag Nraug quaj quaj rau Ab Luag Nkauj tias, Ua cas twb sib hlub zoo luaj tseem tsis kam yuav thiab? Nws Ab Luag Nkauj tias, Yeej xav yuav kawg tiam sis mas lub teb chaws zoo li no ces tsis paub tias nws niam thiab nws txiv lawv mus nyob deb npaum li cas ces cia thiab yog Ab Luag Nkauj mus nyob ruaj chaw yog tias muaj txoj hmoo ob tug thaum ntawd los ua niam txiv tiag no ces ob tug mam los nyob ua ke. Ab Luag Nkauj txawm hais rau Ab Luag Nraug, ces Ab Luag Nraug txawm quaj quaj, ces Ab Luag Nkauj txawm quaj quaj thiab Ab Luag Nkauj txawm tias, Cia Ab Luag Nkauj tuaj mus nyob muaj chaw tso es yog tias Ab Luag Nraug xav yuav tiag los Ab Luag Nraug mam lawv qab tuaj es nkawd mam li sib sau ua neej. Ces Ab Luag Nkauj txawm hais no rau Ab Luag Nraug, ces Ab Luag Nraug txawm nyuaj nyuaj siab ces Ab Luag Nraug txawm hais Ab Luag Nkauj tias, Koj puas kam tag kis kuv coj koj wb mus ncig ua si ib hnub, tsam ib pliag nej ho mus ces tsis paub tias hais tias nej mus hnub twg hmo twg, tsam nej ho mus ces wb tsis tau mus ua si ib hnub thiab tsis tau sib ntsib tsis tau sib tuav tes mus ncig ua si lawm, es cia wb mus ua si ib hnub yom. Ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Tau kawg mas, es cia tag kis tso. Txawm tias, Lig lig ces kuv pais pw os, es tag kis noj tshais tag wb mam mus ncig ua si. Ces Ab Luag Nkauj coj mus pw ces Ab Luag Nraug coj mus tsev lauj. Ces tag kis sawv ntxov ces Ab Luag Nraug thiaj li tuaj tsa Ab Luag Nkauj sawv ua tshais noj. Ces tuaj tsa Ab Luag Nkauj sawv ua tshais noj tas ces Ab Luag Nraug txawm mus tsev lawm. Ces noj tshais tag ces nkawd txawm tuaj mus sib ntsib. Tuaj mus sib ntsib ces Ab Luag Nraug txawm yuav tau ib co khoom thiab ib co qhob noom, nkawd coj mus noj ua si. Coj mus noj ua si, mus ncig ib qho dhau ib qho. Thaum peb nyob nrad mas sawv daws kuj nyiam nyiam mus ncig ua si tim pas dej. Muaj ib lub pas dej loj loj mas sawv daws nyiam nyiam mus ncig ua si tim. Hluas nkauj hluas nraug sib yaum los kwv kaus mus ncig ua si, tshav ntuj kub kub los sawv daws kuj nyiam mus ncig ua si kawg thiab. Ces nkawd txawm mus ua si ib hnub lawm, ces tsaus ntuj ces nkawd txawm mam los tsev. Los txog tsev ces Ab Luag Nraug ntawd nws txawm tuaj ces nws tias, Ab, ua cas koj pheej tsis kam yuav kuv na? Es kuv niam thiab kuv tej nkauj tej muam lawv twb pom zoo kuv yuav koj es cas koj tsis kam yuav kuv na? Kav tsij yuav kuv es wb thiaj tau nyob ua ke xwb mas. Tus hluas nkauj tias, Kuv kuj xav yuav koj kawg tiam sis kuv ntshai ntshai kuv niam kuv txiv lawv ces kuv tsis pom qab ua li cas. Kuv mas kuj xav yuav koj kawg thiab mas. Ab Luag Nkauj kuj hais no ces Ab Luag Nraug tsis pom qab li cas li. Ces Ab Luag Nraug xav yuav los Ab Luag Nkauj tsis tshua kam yuav. Ces nyob nyob ces yuav txog sij hawm mus tiag lauj. Ces tus hluas nkauj txawm hais rau tus hluas nraug hais tias, Es cas tag kis peb twb yuav mus, es yog tias kuv mus lawm no ces koj nyob koj tsis txhob ua siab coob na, koj nyob tos kuv thiab os. Es kuv mus los kuv nco ntsoov tias muaj koj ib leeg xwb no mas. Ces txawm sib tham sib tham li no ces, Tag kis ces Aib Lus Nkauj Lus yuav mus tiag lauj. Ces Aib Lus nrog txawm tias, Ab, tag kis nej twb mus ces tag kis wb rov qab mus ua si ib hnub thiab. Ces mus ua si ib hnub thiab es ib chim tsaus ntuj ces nej twb mus ces hnub tag kis wb mus ua si ib hnub thiab. Ob, Aib Lus nraug txawm, tag kis ces Aib Lus nraug thiab Aib Lus Nkauj nkawd txawm tuaj mus ncig ua si thiab lauj. Tuaj mus ua si ib hnub thiab. Ces los txog tsev ces, ob, cov laus tu nra, pib tu nra zaws lauj. Ces cov laus txawm tu nra ces cov laus yuav mus tiag lauj. Yuav luag tsaus ntuj zuag ces Aib Lus nraug txawm tuaj txog. Aib Lus nraug txawm tias, Zaum no nej mus tiag tiag lauj, hais kom koj yuav kuv koj tsis kam yuav. Yog koj tsis yuav xyov kuv nco koj mus txog hnub twg lauj. Aib Lus nraug txawm hais no rau Aib Lus Nkauj ces Aib Lus Nkauj txawm quaj quaj rau Aib Lus nraug, ho Aib Lus nraug txawm quaj quaj rau Aib Lus Nkauj thiab. Ces nkawd txawm sib qawg quaj sib qawg quaj lauj. Ces Aib Lus nraug txawm hais rau Aib Lus Nkauj tias, Koj tos kuv pais yuav ob peb pob qhob noom thiab pais yuav ib qho khoom tso koj. Ces Aib Lus nraug txawm khiav khiav pais. Aib Lus nraug txawm khiav khiav pais ces Aib Lus nraug txawm mus yuav tau ib co qhob noom thiab tau ib qho khoom rau tus hluas nkauj ces tus hluas nraug txawm tias, Es zaum no ces koj mus tiag tiag es muab qhob noom no los rau wb ob leeg noj ua zaum kawg. Aib Lus nraug txawm muab lub qhob noom tev kiag rau ob leeg noj. Noj tag, Aib Lus nraug txawm hais rau Aib Lus Nkauj tias, Kuv tsis muaj dab tsi rau koj, tiam sis mas kuv muaj ib txoj saw na, cia kuv muab kho koj coj ua zaum kawg. Ces Aib Lus nraug txawm muab kho kiag rau Aib Lus Nkauj coj ua zaum kawg. Kho kiag rau Aib Lus Nkauj coj, ces Aib Lus nraug txawm muab Aib Lus Nkauj tom kiag ib khawv ntawm sab plhu, siv zog tom ib khawv ces Aib Lus Nkauj txawm hais kiag los tias, Ua, ces koj tom kuv mov luaj na. Ces Aib Lus nraug txawm tias, tso plhuav, Aib Lus nraug txawm tias, Koj puas paub tias tau kuv tom koj no, koj puas paub tias yog koj yuav mus na, es kuv tom koj qhov no mob npaum li cas, koj yuav mus na kuv lub siab mob npaum li ntawd los mas, mob tag npaum li qhov kuv tom koj no kuv thiaj li tom koj. Txhob txwm tom ib khawv no rau koj es coj mus cim cia rau koj lub siab hais tias wb ua ib sim hluas nkauj hluas nraug xwb no. Ces Aib Lus nraug txawm hais ntawd Aib Lus Nkauj lauj, ces ob, cov laus nog nra zom zaws mus ntag lauj. Cov laus nog nra zom zaws mus lauj, ces ob, nyias ev nyias lub nra lauj. Ces tus hluas nraug txawm quaj quaj, tus hluas nraug yuav nrog tus hluas nkauj mus thiab, tus hluas nkauj txawm tias, Ub, koj mus es tsam ib pliag kuv niam kuv txiv cem cem es kuv mus kuv mam lawv qab deb deb kom lawv txhob pom kuv, lawv thiaj tsis cem koj. Aib Lus nraug txawm hais no lauj, ces ub, Aib Lus Nkauj lawv txawm mus lauj. Ces Aib Lus nraug txawm maj mam lawv qab, Aib Lus Nkauj kuj maj mam mus tos Aib Lus nraug thiab. Ces mus mus dhau kiag laj kab ces Aib Lus Nkauj hla los dhau kiag sab nraud ces Aib Lus nraug tawm plaws los, Aib Lus nraug tias, Es mus zoo koj na, tus kuv hlub no. Ces Aib Lus nraug txawm hais no rau Aib Lus Nkauj, Aib Lus Nkauj txawm tig loo tuaj. Ces Aib Lus Nkauj los txawm quaj, Aib Lus nraug los quaj quaj. Ces Aib Lus nraug txawm khiav khiav los khawm kiag tus hluas nkauj ib thib. Ces ob, lawv mus kiag ces Aib Lus Nkauj mus kiag thiab lauj. Ces Aib Lus nraug quaj quaj, Aib Lus nraug ntsia ntsia lawv mus ploj ces Aib Lus nraug mus rov qab los tsev. Coj rov qab los tsev lauj, ces Aib Lus Nkauj thiaj li, lawv thiaj li mus, ces thiaj li mus txog pem Hmoob Thaib lauj. Ces Aib Lus Nkauj kuj nco nco Aib Lus nraug thiab, tiam sis mas Aib Lus Nkauj tsis nco qab hais Aib Lus nraug tias sau es chaw nyob thiab. Ces Aib Lus Nkauj lawv txawm mus txog pem Hmoob Thaib lauj. Ob, mus txog pem teb chaws Hmoob Thaib mas nyob pem tej roob toj siab khov nyuaj siab. Ces txij ntua hnub ntawd ib hluas nkauj cia li noog tsis tau ib hluas nraug moo ces txawm tsis tsawg ib lo lus txawm tsis nco qab noog ib hluas nraug tias yog li nej li chaw nyob zoo li cas mus txog, so tau ntawd rov qab los nrog koj tham, txawm tsis nco qab hais li no rau ib hluas nraug ces txawm tsis so ib hluas nraug chaw nyob ces txij ntua hnub ntawd los ces ib hluas nkauj cia li tiv toj tsis tau ib hluas nraug lauj. Ces twb tau muaj ob peb xyoos tom qab ces ib hluas nkauj mam noog, muaj ib tug phooj ywg lawv los lawv qab ces txog noog tus phooj ywg hais tias, Ub, nej puas paub kuv tus hluas nraug nyob li cas lawm? No ces ib hluas nkauj ntawd txawm hais tias, Ub, koj los kiag mas koj tus hluas nraug mas xwm kho siab, tsis pom qab ua dab tsi li mas tshuav tuag xwb. Tiam sis mas lawv kuj hais hais nws thiab ces nws xav xav nws kuj ua ib siab thiab ces nws chim chim siab ces lawv cia li xam phaj mus rau sab Nplog. Ces lawv qhia li no rau ib hluas nkauj ces tsis paub tias suav tes nws xam phaj mus rau sab Nplog es nws mus nyob li cas os. Peb paub mas paub txij ntua hnub es nws ncaim mus xwb, nws mas nco koj kawg, nws mas xav ntsoov txog koj ib txwm tiag. Ces phooj ywg ntawd txawm hais li qhia rau nws ces nws thiaj li ua ib siab los ua neeg Thaib ces nws thiaj li noog tsis tau ib hluas nraug ntawd moo, noog tsis tau ib hluas nraug ntawd xov xyov nws nyob li cas lawm na. Cia li ua ib siab los ua neeg Thaib, niaj hnub mus ua liaj ua teb. Thaum nyuam qhuav los txog pem teb chaws Thaib, Hmoob Thaib pem no es los ua Hmoob Thaib, tsis paub mus ua liaj ua teb. Mas cov laus coj mus luaj teb mas tsis paub mus luaj teb mas ua kho siab tshaj plaws. Nco es thaum nyob nram Xum Tshaj, xav hais tias lam muaj hnub es rov qab tau mus nyob ib yam li thaum nyob nram Xum Mas, ntshe yuav zoo siab tshaj. Los ua neeg Thaib es tsis pom qab mus khwv thiab, tsis tas ntawd los tsis txawj ua teb, cov laus muab cob cob tau ob xyoos peb xyoos, tom qab no kuj txawj thiab os. Ces khub hluas nkauj hluas nraug no ces nws tsuas los kawg txij li no xwb ces cia li sib tim toj tsis tau los lawm. Twb dhau los mus li ntshe 25 lub xyoo dhau tas los no na. Tiam sis mas tus hluas nkauj nws kuj tseem nco ntsoov tus hluas nraug thiab, thiab nws kuj mus ua nws lub neej lawm. Tiam sis mas yog nws xav xav muab es coj los tham rau sawv daws mloog, tsis paub tias xyov tus hluas nraug nyob li cas lawm. Ho tus hluas nkauj mas kuj ua lub neej zoo ib yam li luag tej lawm thiab. Es zaj neej neeg no ces yog es kuv ib tug phooj ywg, nws kom kuv muab coj los piav rau es sawv daws tau mloog thiab sawv daws tau paub es nrog hnov thiab. Es seb tus hluas nraug ntawd nws mus ua nws lub neej zoo li cas lawm xwb. Txoj neej neeg no ces nws tsuas los xaus txij li no lawm xwb nawb. Es peb ho mam sib ntsib dua lawm tom ntej.